Ha, kalau ado awak, biaso tu nyo. Pariuak jo sanduak. Kutiko ibu-ibu mambuek samba, dikacau-kacau ndak kuali tu jo sendok? Sapandai ibu mangacau samba tu dalam kuali jo sendok, babunyi-bunyinyo ndak? Iyo, untuak a? Untuak malamakan samba. Kok indak anguik sabalahnyo. Iya kan? Biaso, nan ka dijago a, kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Jan sampai no anguik. Nah, jadi apak kalau ado ibu mantiak, Pak, bacilalek di bibia, iya kan? Jan didanga nah, samantaro tu nyo. Iya kan? Dukuang se cucu ka laman. Iya kan? Nah, tibo di laman lalok-lalok nyo tu. Kalau ndak ado lah waang Uyuang, sajak sari nyiang ko den tingga.